Go, me! Meron yung cake. Meron na raw cake ice cream na lang daw sabi ng anak. Ay, ganun. Saan bibili ice cream? Sila na. Sige po, kanta. Saan yung kumakanta? Ulit! 1, 2, 3, kanta! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sino may lighter? Sir, lighter. Thank you po sa pagkain. Happy birthday. Birthday, Mami! Happy birthday po! Salamat po sa amin. Josephine, happy birthday! Ayan. Meron na si Kuya, kinunan ko na siya. Naku, busog na naman ang aming kumpare. Oh, naku po, tunay na laki ng ngiti.